บ่าแล้วยิงมือจังที่เอาอันกลุ่ม F กำหนดเลือก A ได้ F ใน Xมาหนึ่งเอ็กซ์เรสมาหนึ่งเอ็กซ์ดอกปีโบกเออสุดกับเอ็กซ์นี่คือจีอันกูมิสโพนแชร์นะเมียนกรามดำน้ำกรามเซ่กรามน้ำหรือกรามเซ่จังจุดนัดที่มวยก็การนี้ลีนิดจงแดงกับน้องจะยินดีดังนั้นไอ้กิ๊กจงแดงกับน้องจงแดงกับน้องนั่งมีในคาคือจีกับไลน์เนี่ยคุ้มนั่งเวทีน่ะมาในคาไลน์เนี่ยคุ้มกับน้องจะยิ่งมาอันคุ้มนี่วิจัยอันคุ้มไหม expo จะมาวิจัยอันคุ้ม expo ได้กับน้องบอกว่าคือวิดอ่อนน้องจะบอกกับน้องจะจองได้กับน้องยังไงถ่ายคือเดย์สมาเอร์แต่ยังใจท่าหรือยังไงใจท่าเดย์นี่ที่ดอกบอกให้ตัวเองคือวิดอ่อนน้องจะบอกกับน้องที่นี่จองเบียร์คือต่อน้องมุ้งบอกกับน้องป่วยนักเรียนไทยแท้ได้จงได้กับน้องก็คืออันปีนั้นปีของเราอันนี้รวยกี่เจ้าอาซินโต้ถ้าอาซินโต้ตัวเยอรมันยังไงจะอาซินโต้บางยี่เมื่อถึงต้องมีเรียอาซินโต้ตั้งอาซินโต้เมียนมาบางยี่เจ้าปีอาซินโต้อาซินโต้ปัจจุบันคือเมียนไปนะมีอาซินโต้เชอร์อาซินโต้เด็กและอาซินโต้เตรียมแต่จุดหมายที่ปีก็แค่นี้เอปริมรู้สักษาสัญญาเอปริมอาการน่าจะเอายึดแกนในเอปริมนี้ยึดแกนในทวงด้าเดรไว้มาบ้างพอสักษาสัญญาวิ่งมีอายุจองดังฮะวิลาอึงจุลอกน้าวิจงจุลอกน้าพอมีเมียนปะระม้าในตรองน้าแต่จุดหมายมีเทียบคือซ้อมตาราอัตเทระเทียบบ้างเช่นคือตาราเทเทียบนี่คือยึดเธอซ้อมตาราเทเทียบในเอปบ้างการเทียบบอกไอ้นี่คือตัวเตอร์ดังใบซองมันต่อยืนสกอตเอฟริมันบุญยืนดังสัญญาวิ่งไล่หรือก็จบไอ้จุดนั้นมือเย็นนี่แกแกนี้ไอ้ดอกมุ้ยไอ้หนังไอ้หนึ่งมุ้ยจุดนั้นไรนี่ตามปั๊บบาสันจะเกย์กับแบบไอ้ยืนแกนี้หรือยืนเธอเราได้ยืนเธอปราตารางจุดนุ้ยจุดรู้ในขนมการบางสไลด์หรือผัดคลาสยืนในขนมเปรย์หรือยืนเธอการซองกราฟหรือมีแต่มุ้ยจุดน้อยจุดมุ้ยไอ้จังจังการนำมีแต่มุ้ยจุดน้อยจังยืนเราได้บ่าปลาตารางจุดนุ้ยดำใบชูเยอะเอาไอ้บ่ามีส่วนของการสังรูปจุดนึงที่มือเทียบเอาจีบังไฮค้างบังไฮค้างแอบมีจุดนุ้ยปิดบังไฮค้างเอาอันนี้ไอเด็กบังไฮค้างมีจุดนุ้ยปิดอาฟ้าจีระบอกโซนมุ้ยมุ้ยได้ไอเนี่ยอาฟ้าสมาดังโซนและนี่คือยืนใจอภิที่ใส่บอสดำไล่ก่อนบ่าคือว่าทำใบกระดาษคือมาเรียนทางได้บ่าเจ๊งยิ้มมือมาจากตีมวยแกนี้ลิมิตจองแดงกับน้องรู้ตีแล้วว่าสิงโตเจ๊งดาวอย่างน้องดาวอ่ะลุกกลุ่มได้อันกลุ่มเอ๊ะกับน้องยิ้มบานแดงกับน้องเนี่ยเต้สมาเนี่ยเอ๋หรือเต้ดอกอันนั้นมาโบกนะจังจังบ้านลิมิตจองแดงของน้องพอจืดเนี่ยคือลิมิตของดอกอันนั้นมาโบกบวกนอนบ้านจังกี่บ้านลิมิตไอ้พัดมาดอกอันนั้นใน f ใน x เดอะสมาร์ทนั่งลิมิตไอ้พัดมาดอกอันนั้นใน x ดอก p บวกสไควคุณเฮ้ยบ่าจังยืนนั่งจมูกโจจังยืนจมูกโจมาจังยืนสมาร์ตอหันหน้าตอปีโบ้ตัวตัวนอนตัวปีบาร์เพียงตัวนอนแล้วนี่ดาบครัวลิมิตให้คัดมาตัวนอนในเออสไลด์คนเอ็กซ์มานั้นเออที่คนตัวนอนบาร์เพียงโซนเดี๋ยวนี้คือโซนแบบนี้โซนเดี๋ยวเราจะต่อน้องต่อป
2អញ្ចឹងអាណន់គេដឹងថាគឺជាចំនួនដែលធំបំផុតអញ្ចឹងដល់អាណន់ដល់2គឺឃើញដល់ដល់អាណន់បាទពីមានមួយទៀតដាក់ទីបោកអាណន់ហើយខាត់មករកបោកអាណន់អញ្ចឹងយើងបាន x f នៃ x អញ្ចឹងស្មើនឹង limitx ខាត់មករកបូកអណន់នៃ x ដល់2បូកអឺស្វាយកំ x ដែលយើងចំនួនចូលមកយើងឃើញឯទីចំនួនបូកអណន់មកបាទអញ្ចឹងយើងឃើញបូកអណន់ដល់2បូកអណន់បាទអញ្ចឹងបូកអណន់បូកអណន់គឺថាបូកបូកអណន់បូកអណន់យកដល់2បាទយ៉ាងហ្នឹងហើយចំនួនបូកអណន់គឺជាចំនួនដែលវិជ្ជមានអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងយកវាទៅបូកនឹងអីឬក៏ដកនឹងចំនួនអីផ្សេងទៀតក៏នៅតែអណន្តបូកអណន្តដែរណាបាទអញ្ចឹងពីបូកបាទបូកអណន្តទីយើងបានដូចនេះអឺ limit x ខាត់មករដកអណន្តនៃ f នៃ x គឺស្មើនឹងដកអណន្តហើយ limit x ខាត់មករបូកអណន្តនៃ f នៃ xមកបោកបោកអណន្តហើយបន្តមកទៀតគេឲ្យយើងធ្វើឲ្យបាទរួចទាញរកអាស៊ីតូតអញ្ចឹងអាស៊ីតូតនៅក្នុងនេះអាស៊ីតូតរបស់វាហ្មងបាទអាស៊ីតូតមាន3មានន័យថាវាមានអាស៊ីតូតឈើអាស៊ីតូតដេកហើយនិងអាស៊ីតូតត្រេតអញ្ចឹងអាស៊ីតូតឈើជាទូទៅគឺអាស៊ីតូតឈើគឺមើលភាពទៅភាពបែកកណាពីបាយវាមិនកំណត់ត្រង់ណាអាស៊ីតូតឈើត្រង់ណាឬក៏យើងអាចនិយាយបីថាអាស៊ីតូតឈើគឺជាអាស៊ីតូតដែលមាន limit x ខាត់មករលេខឃើញអណន្តបាទយើងអាចនិយាយថាឧទាហរណ៍ថា limit x ខាត់មករចំនួន a នៃ f នៃ x ឃើញបូកដល់អណន្តបាទនេះគឺ a បន្តតិចស្មើ a គឺជាអាស៊ីតូតឈើណាចូលមួយទៀត limit បើ x ខិតមករកបូកដោយដករែអណន្តពីរហ្នឹងក៏ដាក់បានដែរនៃ x នៃ x ស្មើនឹងចំនួនពិត b អញ្ចឹងគឺបានបន្ទាត់ y ស្មើ b គឺអាស៊ីតូត d អញ្ចឹង limit របស់យើងនេះអាស៊ីតូតយើងនេះអត់មានទេអាស៊ីតូតឈើហើយនឹងអាស៊ីតូត d អញ្ចឹងយើងវានៅសំមួយទៀតអាស៊ីតូតយើងមានf នៃ x ស្មើ x ដល់2បូកអឺ x x ដោយ limit x ខិតមករអឺដកអណន្តនៃអឺស្វាយ x ឃើញ0អញ្ចឹងបើ limit នេះមិនដុំណានេះឃើញ0ជំនួសបន្ទាត់នេះបាទនោះបានបន្ទាត់ y ការ៉ាច់ស្មើនឹង x ដល់2ជាអាស៊ីនតោតបាទត្រេតអញ្ចឹងប្រសិនបើអនុគម s យើងអាចបំលែងទៅជារៀង ax + b បាទ ax + b ហើយបូកនឹង cx + d ហើយយើងអាចបំលែងវាទៅជាm នៃ x ស្មើ ax បូកឬក៏ដកបូកឬក៏ដក b បូក c លើ p នៃ x ហើយ limit មួយដុំនេះគឺស្មើ0ឬក៏បូក p នៃ x ហើយ limit p នៃ x នេះគឺស្មើ0បើ limit ទាំងពីរនឹងឃើញ0អញ្ចឹងបន្ទាត់នេះគឺជាអាស៊ីតូតបាទវាជាអាស៊ីតូតត្រេតឃើញទេអញ្ចឹងវាជាអាស៊ីតូតត្រេតបាទជាងមើលវាមួយមួយណាអញ្ចឹងវាជាអាស៊ីតូតត្រេតនេះយើងបន្តមួយទៀតបាទចេះចំណុចទី2បាទអយ៉ាយយើងធ្វើអីបាទកណី f' បាទអញ្ចឹងកណី f' នៃ x រួចសិក្សាសញ្ញា
này ai prim này tiếng dương miền dương miền f này x mà x đỏ phí bột ớ xoay cổ thịt dẫn dẫn đây là về đề máu tên như tiên bàn f prim này x đây là về x bàn mạng và bàn mùi cho đây là về chúng tôi phất bà từ số đây là về ơ xe con x bà từ ơ xe con x đỏ đài từ ơ xe con x nhé. Chắc như đây chúng ta ngay thay anh cũng bị spố chứ tụ chí anh cũng vượt chủ miền vì số ta mà cả này thế cứ cả này đỏ non ok chứ hả đi ạ như mày và chắc đói ơ xoài con x hồng chính số nút f prim này x mà thằng mũi bột ơ xoài con x hồng chính số group x chia robot và đây là phần nón chắc bên đây thàn cùng đấy đây là bài bảo chứng cứ thông như sôn chính địch thì ấy cứ vật sài gòn địch nấy cái thông giếng chuyển sầu chứ do bầu mua chế bài này thàn về thông chiến thông chuyển sầu chắc nó mới Efrim bảo chứng thông chiến chuyển sầu cana Efrim thông chuyển sầu rồi có tôi chuyển sầu miền bắc mà hết và cứ biết ở miền bắc bắc mà thì chắc bà biết ở miền bắc mà thì như thế mày bà không mà đá bà bị thông những số bên đây thay vì can chía chuyện này bà bị thông những số bên đây bị trong chía chuyện này như vậy đào f prime này x thông chuyển số nút a nút cùng f miến bắc rama tề bà bị miến bắc rama bên đây là mấy sao vẫn đang lại cái dương mà là ăn cùng ép việc miền bắc mà để chắc ai sắp xa sinh nhà rồi biết lại này ai bên đây thay cái này ai prim cũng sắp xa sinh nhà ai prim chắc ai prim bởi chứ cứ thông chiến chuyển sầu và hai nick nhưng còn là tiền do màu thế nó bất dương hoặc cho bạch tiên của bạn này lại ní qua vậy thì cái trang má cái trang má sinh nhà là bởi ai prim nhưng cả bên là ai prim thông chiến sầu và chắc cái này ai prim thông chiến sầu ăn cùng ép bởi chứ vì ở miền bắc mà để ba vị thiên bà là thế anh cũng ai vào dưới chỉ anh cũng can chia thế này và hai chúng mình đi bấy cái song tra xây phía ba vị như song tra cầm mũi ba này chứ như đạp máu ra thay được phía ra thay được phía ra thay được phía cái chân cung miền bảy chán hôm nay miền bảy x x prime này x x đấy chắc nhưng khởi như mơ biên miên bay và bay bay khi nào dân chua thằng lớn ấy cứ nằm lại à thế ấy dân đang nằm mặt vào dưỡng do bên nào thế nào và cho nên đang nằm mặt vào dưỡng cứ bị đỏ nón mà bố bộ nào chắc nhưng đặt bị đỏ nón mà đó bố bố của nó đây hai bà tôi mà tiếp cái dân mơ ai prim vào dưỡng nhà vào việc ai prim vào dưỡng mà bà này cứ ai prim vào dưỡng với thông diễn không nhìn sâu và không nhìn sâu nhưng do sự nhà ấy và cái sự nhà bầu nhé và viết chia sự nhà bầu chúng ta viết tan rồi có chọc và này em chia anh cúng và càng chẳng cứ và viết bốc càng và càng chúng ta ta viết tan pin nào từ đó nè chúng ta viết đỏ nó từ đó bốc bộ nón chẳng cái này cứ dương từ mơ limit để dương mà rồi limit á thì do mà đạt và chơi nào limit và này chẳng trong lại đo non dương từ mơ limit lại đo non và chứ limit đo non chứ ní và chứ như đó nó hơi mạnh thì đo non và chẳng bị lai bị đo non là hố đó bộ non từ mơ limit toàn bộ non và chẳng ní limit bộ non và dương rồi nó hơi bố và bộ non chẳng bị làm đau bố bộ non tại được nóng đi viên miên chừng này là bọt viên miên chừng này bọt của viên ta bị bọt được lại nè đây dân dương to một tiết do dân kẹt nía f này đỏ muối f này muối muối xong kẹt kẹt nía
F này đọc muối, F này muối, rút, xong phần. Chứ dương miền đã máu. Bà đấy cứ dương mơ tới vì riêng cứ xua lại tay dương thở mơ về cho bác hay dương mơ muối muối tam ở đây để kế xua. Chứ dương miền F này x với sma nằm x đọc phí bột ớ xoay cùng x. Chứ dương tiên bàn đã kê bàn máu và kê bán F này đỏ muối, nó khơi đỏ muối, đỏ phí, bột ơ sẽ cơm đỏ mùi. Chẳng, chẳng lại biết khơi đỏ bấy, bột mùi lỡ, ơ. Bà chẳng muốn ơ ơ này, chúng ta chăm hôm nay, bà chẳng muốn ít, chúng ta chăm về. Chẳng mùi lỡ, chỉ tu tới cứ nhìn do sôn chụp buồn, vừa về thở sôn cho xam vòng buồn bà này. Chẳng về bà hai chia sôn chụp buồn. Nhìn dò về tất và F này muối chắc hơi muối đỏ phí bột ở chắc hơi ở đỏ mùi hay chúng tôi ở nhưng đang ấy ở cứ mà là ở cứ phí chót bột bờ và cái nhìn đỏ về màu to mặt tiền à cứ chúng tôi cắt. Chúng ta sẽ thấy chúng ta toàn miên chúng ta cắt như là bàn phí nhưng chúng ta cắt mới tiệt. Nên hờ đây xa tay bàn sân thì chúng ta cắt x' ô x. Cứ ý cái số đó xa xa mấy cái này ập chênh tì. Đó bất nhiên ai đọc xa chênh bằng tay tôi rõ tăng xa cao xe màu. Chúng ta tới chúng ta lùng hạt bạc nắng. Cứ chúng ta thở ràng chúng ta nuôi. Và bà ta ở đây kia rõ hóa chúng ta tì. Chúng ta đặt máu. Chúng ta nói. Rõ sọ. Rõ viếng xe nắng y gửi phim ô y gửi cả nà bị cắt chụp y gửi phim ô y gửi tích má xô à chân kề bán tích má xô y gửi do tôi chụp nụ hành cụm nào bà nên cụm nào chứ chân tích má xô thì cứ xô xô bà ơ sẽ cần xô mùi mùi vô mà đỏ bí phim đó mùi chớm bên đây thay việc cắt sai cầu việc cắt ạ y gửi tìm y gửi trong chúng nó đỏ mùi x mà xôn cứ đỏ mùi thôi chúng mình mới tiết cà na dương trong xong khá dương trời xong asymptote là asymptote tuyệt mùi tiết là asymptote tuyệt dương và lịch nhé. Nếu không có sự xin tốt thì xin tốt trip với chia sẻ mấy cao và toàn hay những thời trang bạn vô bạn ơi cũng lấy cho ra thế. Nhưng nếu không có xin tốt trip thì cứ dưỡng ai từ phi chẳng nói nào mình đây thả ai x mà xôn, y gạch mà xôn x mà xôn mình đây thả cắt on a cắt nạ y gạch y gạch và như hào y gạch mà xôn cắt nạ y tím x tập phi nên máu trên Cuba này thời trang mất group mấy cao và toàn bạn cho nói lấy cho ra thế và hào y gạch máu y gạch smart x đỏ phì trên những cung phía tới chữ x y gạch mà được lại máu từ tập phía ba này x sâu thì lên sâu nhé và sẵn chữ x mà sâu thì lấy trên màn và đỏ phì cho nên những ba mũi chấm nổi ba y gạch sâu thì sâu thì nhỏ x bỏ phì nó và từng phì và mũi chùm ngọt chứ chúng ta phi chùm ngọt nhé phi chùm ngọt nhé chứ những xong mà toàn bằng bàn rồi hai nơi khi nông ca xong crab nhìn thấy chém như xong đồng rối thôi mà đà tới và to máu cứ dưỡng có hay ba cứ là xin tốt mà cứ phi xong là xin tốt bây giờ xong là xin tốt hỏi bạn dưỡng đại chùm ngọt phát bạn là mà bạn bị miến ở bị ớt cứ ớt từ nhưng đại chùm ngọt bạn là mà hỏi bạn dưỡng máu đạt đến ba tiêu chuẩn của so và đối có ta đang chuẩn mùi tất nhiên so rụt cái máu x
nhưng nó ca sang rút cứ đầm lấy rồi đang lâu nay chứ nhưng cắt nhưng do chuẩn bị lâu nay nào bạn nhưng ra tay gì ra một toát xong đấy nhưng cũng chứ vừa một toát còn hơi máu hơi chịu xét hơi lọt đục lọt ấy tự nhiên đây đi là xa nhưng khu rút đôi chia elip đôi chia ba đồng bộ đấy nè đầm bề dưới vì nghi sưu là không ca để dương vì bỏ ba tụ thì ra sắp theo sẽ ba tụ ở lại khu rút tại nếu như dân tạo bên lây smart smart hay máu không thơ lưng như cả là đấy và bây giờ chúng ta đi nào đến print đi cái đấy đến print đây bây giờ chúng ta làm rồi đi hao ấy nhìn thấy cái mạch của sinh tố à cho sinh tố đi và sinh tố trên bao chứng x mà số thì cái x mà đó pi và x mà số thì x mà đó pi nấy mùi chùm nổi và cái đó pi chấm dân thử mời cho bạn nó cho bạn môi trường nội tiết x mà pi x mà số và này pi nhé và cho bạn pi trường nội rằng trên trên cung viêm máu và dân thử toàn cung viêm tới hay được nông ca cung nhưng đang nói ca dân cung dân mơ ở đồng rồi dân đặt thử nát dân cung oi mà không mà oi viên lên lực và chấm cứ nhớ bán đó pi pi và đó toán ấy cứ chia và ta xin tôi triệt vào trên từ y gạch sama bằng x đó pi à. Pi là riêng ban hai riêng từ mới chúng nói tạm mà và chúng nói tạm mà bao nhiêu biến tê đời xa tạm cùng em vào dưới vì thông nhìn sâu cho em trên cũng can chỉ nên biến biến tạm mà để cho nhau biến từ mới thế có máu riêng từ mới chúng nói để riêng và cái này cứ chúng nói cản chấm với x mà đo muối thì cái này khơi mán và x mà đo muối thì cái này khơi đo bấy bột nằm muối là chấm đo bấy là đấy đo bấy nhưng mà bột xôn chụp buôn tới viên là sao đo pi chụp của mùi và hai lắm được đấy là chỉ đo pi chụp của mùi đo pi chụp của mùi đo mùi ta chỉ còn lại như máu cả lá và muối chứ nhưng lấy luôn hai máu và chia pi cho cùng mùi cắt đấy à, pi cho cùng muối nên ngày đó pi cho cùng muối nhưng xây chỉ lên kinh tế từ đò những đò bảy và chân lý cư đò bảy bột muối là ở à nếu bạn xem chỉ cái rồi titan tiếp tiếp mình nhìn thử rồi titan tiếp và rồi titan tiếp vào bia tiếp x ma nằm mũi y x ma mũi chân phở mũi chân phở và dưới nó tơi dưới nghiêng cả lá để cho dưới nó cuội mơ con ai máu ở đây vì ở độ mùi và đến cũng bị cái gì mà chúng mình đấy thì một tiết riêng mà mưa chúng mình cắt là ta với cắt chúng mình y gạch pin y gạch dương khoảng này và như khoảng x ma độ mùi x ma đó độ chấm nó pin là dương son út pin là dương son cram vì dương ai mà lưu tự rãn vậy chấm cram và dương với tên này nghe cram và dương nó dương mơ với tên này người này với tên này ba chiếc cạp của chúng cứ bia bia ấy bia láng bị đỏ nón rồi hốt vào đỏ bố đỏ nón còn tay này không ca để bia láng nhỉ cứ bia láng từ tám nè ba cứ bia từ xia tám mà xím à xím to tre cái gì vậy nhé và chiếc cạp bay trong đi màu ba nhé chiếc như ba cạp của chúng cứ ba chân và to đậm mà nít ai bạc này bán trên chân đi màu và đây sẽ cho mang crab ở dưới này cứ crab ấy ba crab ấy cứ crab y gạch sma là x độ pi một ơ sẽ cuốn x mà đi crab ở dưới sẽ cho mang crab mà nè
អញ្ចឹងបើន័យថាបើគេឲ្យសិក្សាទីតាំងធៀបនេះខ្ញុំវាអត់មានសិក្សាទីតាំងធៀបទេយើងអាចសិក្សាទីតាំងធៀបរវាងអាស៊ីតូតរៀបជាមួយខ្សែកោអញ្ចឹងមានខ្សែកោយើងបាត់យើងនេះគឺវានៅលើអាស៊ីតូតបាទលើអាស៊ីតូតចេញនេះអញ្ចឹងយើងបាទយកចំណុចទី4បាទគឺសង្ក្រាបបាទគឺមានតែប៉ុណ្ណឹងបាទអញ្ចឹងរំលឹកឡើងវិញតិចនៅក្នុងការសង្ក្រាបយើងត្រូវមើលច្បាស់ថានៅក្នុងការសង្ក្រាបដំបូងឡើយយើងគូតម្រុយយើងមកគូតម្រុយហើយបន្ទាប់មកយើងសង់អាស៊ីតូតបាទដាក់អាស៊ីតូតមកពេលយើងសង់អាស៊ីតូតហើយគឺដាក់ចំណុចបរិមាបាទពេលយើងបានចំណុចបរិមាហើយបានយើងដាក់ចំណុចកាត់អាចទៅប្រសពហ្នឹងនេះប្រសពអីនឹងអីនឹងមកហើយបាទយើងចាប់ដើមមកមើលតារាងអធិភាពរបស់យើងនេះដើម្បីសង់បាទសង់រូបបាទបាទឥឡូវយើងមើលចំណុចមួយទៀតចំណុចចុងក្រោយនេះធ្វើអីយាយបង្ហាញថាបង្ហាញថាមានចំនួនពិតអាល់ហ្វាជារបស់01ដើម្បីបង្ហាញថាមានចំនួនពិតបន1ដែល f នៃអាល់ហ្វាស្មើនឹង0អញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញថាសមីការមួយមានរឿងមួយនៅក្នុងចន្លោះបាទចន្លោះណាមួយគឺយើងគ្រាន់តែរកតម្លៃនៅចន្លោះហ្នឹងបាទមានន័យថាយើងប្រើទៅសិបតម្លៃកណ្ដាលទៅបាត់តម្លៃកណ្ដាលអញ្ចឹងទៅបាត់តម្លៃកណ្ដាលយើងត្រូវធ្វើម៉េចមានន័យយើងប្រើវាប្រើថាម៉េចយើងរក S ត្រង់ហ្នឹងនេះបាទ S ត្រង់1ហ្នឹង S ត្រង់0 S ត្រង់1ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងយកមកគុណចូលចូលគ្នាហើយឃើញថាវាតូចជាងបាទជាង0កាលណាវាតូចជាង0មានន័យថាសញ្ញាទាំងពីរហ្នឹងគឺវាផ្ទុយដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងមានf នៃ x វាមិនស្មើនឹង x ដក2បូក e សេគុណ x អញ្ចឹងយើងបាន f នៃ0ឃើញដក1 f នៃ1ឃើញ e ដក1អញ្ចឹងយកពីនេះមកហ្មងក៏បានដែរបើយើងរករួចហើយនឹងបាន e ដក1ឃើញទេអញ្ចឹងនាំឲ្យគុណចូលមានមកបាទ f នៃ0គុណនឹង f នៃ1ឃើញដក e ដក1ដូចជា0បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបានដាក់ថាដោយ f នៃ0គុណនឹង f នៃ1តូចជាង0ណាតូចជាង0តាមទ្រឹស្ដីបាទតម្លៃកណ្ដាលចាំហើយណាមាន alpha 1មាន alpha 1ជារបស់01ដែល f នៃ alpha ស្មើនឹង0បាទ alpha ស្មើនឹង0ឃើញទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលបាទមានតែប៉ុណ្ណឹងបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវមើលឲ្យច្បាស់នៅក្នុងការដែលយើងធ្វើជាពិសេសនៅ12ព្រោះយើងជិតប្រឡងនេះហើយហើយអនុគមហ្នឹងវាទៅក្នុងការប្រឡងគេមិនសូវចេញគេចេញដែរតែគេចេញនេះវាលក្ខណៈស្រួលស្រួលមើលដែរទេប៉ុន្តែយើងត្រូវមើលអាចច្រើនហ្នឹងគឺវាចេញពីអាស្រួលស្រួលតិចហ្នឹងទៅអញ្ចឹងត្រូវព្យាយាមមើលហើយព្យាយាមស្វែងយល់វាថាចំណុចនីមួយនីមួយដែលគេសួរហ្នឹងគឺត្រូវអានឲ្យច្បាស់ថាគេចង់សួរពីអីចំណាយើងយល់ច្បាស់ហើយយើងធ្វើវាមកបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការសង់រូបអីជាពិសេសនៅក្នុងការសង់រូបបាទវាសិនពីច្រើនសង់អត់សូវបានបន្ទុកទេពីព្រោះជិលបាទទីទុកទៅជិលតើតែពីច្រើនតើសិនពីកែស្អីហ្មងបានគេអាចសង់បានអញ្ចឹងយើងគម្រាមជិលដល់បិទរូបវាបានបន្ទុកដែរទេបាទគេឲ្យតាមលក្ខណៈមេតាមលក្ខណៈអីចឹងមកជាទៅមើលឲ្យច្បាស់បាទអត់បាទចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់វីដេអូត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះបាទសូមអរគុណសម្រាប់ការតាមដាននិងការទស្សនាហើយកុំភ្លេចជា like ជា subscribe ជា share ជា comment ផងបាទហើយជាពិសេសអ្នកទី2ត្រូវតែប្រឹងមើលហើយប្រឹងអនុវត្តដោយខ្លួនឯងមែនតើកុំប្រឹងតែសរសេរតែប្រឹងមើលខ្លួនឯងហើយរៀនសរសេរដោយខ្លួនឯងកុំប្រឹងចម្លងបាទបាទសូមអរគុណ